Йоу, бро, не издеваться? Тик-ток түсіру атырмын, көрмей тұрсың ба не? Өй, сен тик-ток түсірамай декенсің, қазір көрсетем тик-ток қандай болатынын. Мәні тик-токты осылай түсіреді. Порш Панамера, Акам Пакалена, ла-ла-ла-ла-ла-ла, Так, одан да екеумізге де тик-ток түсірмеу керек сияқты, өйткені біз түсір алмаймыз, Джокер. Иә, дұрыс айтасың, одан да кеттік. Псих болай ғана саған. Тұрымды, қыздырғаның не қуасың ба? Өз ғой темек шегіп тұрған, темек шегуге болмайды қыздарға. Ну, дұрыс айтасың, темек шегуге болмайды, бірақ қызды ұруған іше болмайды. Өз ғой темек шегіп тұрған. Ладно, қойшы Джокерге айт, не айтпа, не бәрібір қуа береді ол. Ал достар, менде бір жаңалық бар. Короче, соткадан оқып көрген болатынмын, кеше түнде қарап көрдім. В общем, бір жерде елес бар дейді, қазір көрсетемін мен сіздерге локацияны. Так, қазір 1 минут секунд тауып алайын, суретке түсіп сүріп алған болатын, ол жер қай жерде орналасқан. Во, міне достар, короче, қазір картадан осы жерге баратын боламыз. Экраннан көрсетейін, былайынан примерно осы жақта міне көзге көрінбейтін елестер пайда болған дейді. Тексеріп көрейік, шынында ма, қазір анықтап көреміз, осы жерге баруымыз керек. Ол жерге примерно достар түнде бару керек. Түнде барса сол жерде көзге көрінбейтін елестер жүруі мүмкін дейді, немесе осы неше түрлі маньяктар жүруі мүмкін. Соны қазір анықтайтын боламыз. Ал ендеше кеттік көп созбай. Порш Панамера, Акам Пакалена. Мен машинам алдында не істеп тұрсың? Мәссаған, қуасың ба? Кетше бар. Оу май годнес. Дану Гүлпану, сен Джокерді ұруға қалай дәтің барды? Мәссаған. Джокер, көрінген адамды ұрай бересің, ұрай бересің. Чоза психопатсың? Аңғара өз ұрып атыр. Кетше бар. Ойнамаймын мен сенімен. Қашамыз. Ран Вася ран. Нау Джокер точно псих достар, білмеймін, көрінген адам дұра береді. Анау артынан қолап келе жатыр. Ох ты, анау әше ламборджини мен қолайын деді. Сен Джокер енді қаш плотна, сен ұсталдың ка, сен анау жетіп алады да соғып-соғып бытысының шығарады. Мәссаған, Дану Гүлбану шөптің арасымен қашып бара жатыр. Джокер плотно қорқып атқан сияқты. Мә, мандариндер түсіп қалды талдың арасынан. Погнали, Рамвасяран. Ох, бітті. Ал туралы режим черепахи болып жатыр мына жерде. Так, анау да бізге жете алмай жатыр. Қадалды балшыққа. Анау қазір түсіп біздің бұтысын шығарады. Давай, тартпайды. Джокер, мықты өлесі үшін ғой, да ұрып тастасайшы. Көрсетемін саған, биг, оу май годнес, сен мынау менен мықты өлесі екен, ал айырмайсыз ба, бір нәрсе ғой. Братан, может келісеміз? Братан, келісейікші, по-братски, братан. Мен жақсы боламын, енді сендерді ұра бермеймін, келісеміз ба? Бауырым, сен қуасың ба? Неғып мен келіп ұрып атсың? Саған тескен жоқпыз ғой, саған бір нәрсе дедік па біз? Жоқ, братан, болды, екінші рет қайталанбайды, дос болайықшы, содан қайта мен үйтіп ұрмайым болды. Давай, короче, тағы да үстіп мен ұратын болсаң айтпат деме, бұтыстың шығарам, түсіндің ба, Джокер? О, Джокер достар осылайынан ұтылып қалды. Джокер, төбелесе алмай дегенсің ғой, жаңа блатной болып жатыр ең ғой. Енді анау қатты төбелеседі ғой, не істеймін енді? Сол үшін тисе бермеу керек көрінген адамға, кейбіреулер қатты төбелесуі мүмкін. Кетті. Тема ламборджинимен жүретін шал екен, базар жоқ, танысып алу керек анау шалмен бар ғой. Мәссаған соғыс бітіс болып отырған ана жақты Джокер қара. Все, кетіп қалды. Так, Джокер, короче, тып-тыныш, ешкімге тиіспей. Анау өзіміздің баратын жерімізге барайықшы, елесімізді көрейікші. Ол елес біз барам дегенше кетіп қалатын болды ғой. Болды, Nurchannel айтсаң болды ғой, түсіндім. Мынау BMW-ны мына жерден қалай шығарсам болады? Плотна тығылған секілдіміз ғой. Плотна тығылдың сен, енді білмеймін, бір нәрсе істеп көрсей. Артқа жүріп көр. Нормально шығады екенсің ғой. Базар жоқ, BMW екен. Бұндай BMW-ні қаяқтан алып алғансың сен, Джокер, өзі? Мына BMW-ні ма? Алдында кішкентай Джонимен бірге банк тонаған болатын, сөйтіп алып алдым ғой. Осы кішкентай Джонни бәле негізі бар ғой, шекіп кішкентай болуы, үшін банк тонап жүр, мықты. Так, картаны бір қарап қойық, достар.
Әй, но өш қапты ғой, бізге мұна жаққа қарай бару керек етіне, мені примерно осы жақтарға бару керек. Все, погнали, но БМВ-сі тема екен Джокердің БМВ-сі, достар. Давайте тексеріп тастаймыз, максимальный скорысты қанча болатын. Міне, достар, санмен көрсететін спидометр шығарып қойды, міне, мына жерде жазылып тұр, көріп тұрсыздар ма, қазір тексереміз қанча мен жүретін, опа, микрофонға тикпетін, бұр-бұр-бұр болды ма дауыс. Погнали, Гаспол! Тексерек, БМВ салон көрекші. Ей, мына салон деген жанып отыр ғой, конкретно базар жоқ. 120, 120-дан аспаймын дей ма, не 130, блин, трафик деген слишком, оу май гуднес, соғыс бұтысып болатырық. Е, мынау бэха қатып жүре алмайды екен, бэха бір түрлі жүреді, что-то тюнинговать ету керек сияқты ма. Е, машина көп қой мынақта, е-мая. Кәне 135, 137, 138, 140-қа жетті достар. 145, нормально, 150, 160-қа жете ма, 160-қа жете алмайтын сияқты достар, 156, қайтадан астыға қарай түсіп баратыр, 160-қа жетті, уау, стоп, стоп, уф, уф, сейф, сейф, ема, ұшып кете жаздағансың, уу, нормально, нормально, кәні жолға қарай бір нәрсе қып шығу керек, мә, жолға қарай бір нәрсе қып шыққанда шығамайтын сияқтымыз ғой, бұлайдан төменсе салу лайк. Е, короче, нормально. Мынау түрімізден қазір мынау машинаның бэханың бұтшын шығарамыз, я, достар. Одан қайта асықпай бара берейікші. Так, біз қай жерде келе жатырық? Так, бізге әлі, емай, біраз жүру керек екен. Ендеше, достар, сол локацияға елестер бар жерге жеткенде кездесеміз тағы да. Так, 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 достар, мен жаңағы көрсетілген жерге келе жатырмын, локация бойынса дұрыс келе жатырмын, міне примерно не ер ғо, опа, не жерде не болып атыр? Даны Гүлбану, нерде не болып атыр е? Мама, не болып атыр, не жерде? А? Ема, қараңыздар, достар, what the fuck? Адамдар, акулалар өліп атыр ғой неқта? Өлі, нөне? Мама, нөне, қан ба? Е, нерде не болып атыр? Шынменде бір түрлі нәрселер болып атыр ғой? What the fuck? Дану Гүлбану. Шок, достар. Көрдіңіздер ба? Ема. Өлі. Қараңыздар. Акула тоғырып атыр. Ойбай, ойбай. Мен акула тоғыратын акула ма, маған да тек кетті ма? Ема, Джокер тұр. Мама. Е, не жерде біреу жүрген жоқ па? Сочайны бүйтіп орып-орып қойыңызшы. Мен саған. Мыналар тіріліп кетпесін. Ема, достар. Көрдіңіздер ма? Шок, what the fuck? Айттым, мына жақта елес па, бір нәрсе бар. Өлі, өлі, мама, машина. Өлі, машинан бір айда жүр ма? Дану Гүлбану, жоқ, жоқ, бәлен мен қағы атыр. Ема, тоқта, ана машинада біреу. Өлі, өлі, ана машина. Мә, ана машинада біреу түсті. Яқта біреу жүрген сияқты. Отыр көрікші машинаға. Еп, бітті, достар, көрдіңіздер ма? Өлі, анаңғыр, әнерді біреу жүр, достар. Қараңыздар. Ерді біреу кетіп баратыр. Аңғараңыздар. Чо, кім олнау? Маньяк? Е, тоқта. Не істеп жүрсің сен бұл жақта, братан? Вәсше, ема, веб-камераны өшіріп қойын, достар. Маған отвлекация ете бермес үшін сөйлей алмай отырмын. Но-но-но-но-но-но. Блатной шар бола. Но-но-но-но-но. Осы ма істеп жүрген бәрін сонда? Сен ба бәрін істеп жүрген? Өріп қойды онау. Қаны шығып. Бұл емес сияқты ғой. Тағы да жаңағы жерге барайыншы. Мош, бұл жақта елесте болуы мүмкін. Сондықтан абайлау керек. Тоқта, бізде не бар тағы да бәрін жарып, қырып, жоятындай ше? Нерданда коктейл молотова дегендер жоқ па? Қар бар екен. Бензин, огнетушитель. О, міне, коктейл молотова лақтыр екші нерге. Так, бұлайынан лақтырамыз. Лақтырамыз. Елесті, достар, осылайынан анықтайды. Осындай коктейл молотова лақтыр, бірақ өзім өліп қалмасам болды. Мен жақта ешқандай елес жоқ болуы мүмкін, ноғым тағы да. Ең ерден адам қайта-қайта шығып атыр? Қайдан пайда отыр на адамдар? Так, лақтырамыз. Лақтырамыз. Ешкім жоқ сияқты, ешқандай елес жоқ сияқты ғой на жақта. Өткенде ешкімді көріп тұрған жоқпын. Түсініксіз бір нәрселер көп болып атыр әйтеуір. Короче, без понятия, достар. Не деп ойлайсыздар? Уля, ой, өртеніп кеттің ау, Дану Гүлбану. Мама, өртеніп кеттің достар байқауыста.
Ө, Майкл айналып кетті, как сегеді. Короче, жаңағы жерге қайтадан барып, анықтау керек, достар. Мен анықтамай қоймаймын, кеттік. Сол жерге жеткенде кездесеміз онда. В общем, қысқасын айтқанда, әңгіме деген былай, жігіттер, мен жаңағы жерге бара жатырмын, бірақ осы жолы мен Франклинмен бара жатырмын, Джокермен емес. Джокермен барымда чота өліп қалдым. Енді Франклинмен барып, кішкене бәрін анықтап көрейік міне. Осы жерлер ғой примерно, я. Во-во-во-во-во. Все, келдік. Ха, итімді алып алдым, если чё бір нәрсе болса, итім көмектеседі. Чё там, жігіттер, не болып атыр неяқта? Акулан, сендер ма аулап атқан? Түрі жүргендер көп қой, чё та, достар неяқта, әзірге? Базар жоқ. Но не, тискісі кеп атыр ма? Кәт, чоп пытшының шығарады. А, чоп, көмектес, чоп! Мә, чоп пытшын шығарып атыр, қараңыздар. А, так, чоп деген мощный ғу, молодец, чоп еркек. Красавчик. Шаршап қалдым ба? Так, достар, чё-то Франклинмен келгенде, на жақта сәл басқаша өзгерістер болып атыр. Өткені тірі жүр көбісі, ал акула мына жерде жатыр. Жаңағыдай от-мот еш нәрсе жоқ. Так, мынау адамды. Ладно, өшіре тұрайық, кеттік. Көрейік, былайынан на жақтарда не бар. На жақтың бәрін жақсылап анықтап қарап шығу керек бізге. Әйтпесе болмайды. Так, бұл жақтарда не бар екен? Может, осы жақтардан біреулер келіп атқан жар? Маньяк па? Бір нәрселер. А? Еш нәрсе жоқ. Не деген әдемі көрініс десеңіздер, достар, қараңыздар, базар жоқ тема. Чё там, чоп? О, чоп, не болды? Чоп не ағырып отыр, достар? Түсініксіз. Чоп қайда жүгіріп баратыр? Даны күлпаны. А? Өлі? Чоп? Есте батсын? What the fuck? Өлі, не отыр, чоп? Яқта біреулер жүрі ма? Мама, ерде біреулер жүрген сияқты? Қараңыздар. Чоп өзімен өз жынданы батыр. Данны күлпану. Чоп, нормалі ма бәрі? Өлі! Чоп елестерді жей батыр. Қараңыздар. Ема чопқа көмектесек, достар. Данны күлпану. Жаңаға, жағатымыз қайда? Елестер досымен ғана анықтады. Эй, чоп! А, мама! Қараңыздар, аняқты елес бар, қараңыздар. Көріңіздер ма? Өлі, өлі, мен де өртеніп атырым, тұрай! Блин, сайтан алғыр, достар! Чопты өртеу жермей, өзімті өртеу жерм. Көріңіздер ма, елес бар? Ема, почти, елесті ұстадым о. Данны күлпану. Так. Чопсыз бару керек, достар, чопсыз бару керек сияқты елесті бізге нормально ұстап алып, сазайын тарттыру үшін. Давайте осы Майклмен барайықшы, кеттік. Майкл, Майклмен жүрім как раз. Нежерде любой машинаны тоқтатып аламыз. О, брателла! Йо, о, бізде тек қана коктейль молотовы бар екен, осы мен елес шағамыз қазір қолымызда тұра берсін. Так, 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 так. О, на жақта менің машинам тұр ғой, алдындағы машина. О, акула әлі жатыр, на акула жата береді екен. Акула, не ағып жатыр бұл жерде, тексерік шыкен, акуланы атып, матып, бір нәрсе істеп тексерік шы, акуланы не істеуге болады, өртек бөрек шы осыны. Насан, ой, бай, өзім өртен кете берем, ай, нерв, нерв, тұрш, надоел е. Осы коктейлді аз қалақтыру керек. Жаңа елестерді мен қай жақтан көрдім, примерно өз жерлерден көрдім о. Пайде ол елестер чоп өлтіріп тастаған секілді. Бай қарай лақтырып көрейік мына жерлерге. Оу, мені мені, бір елес жүр нерде, қараңыздар, қараңыздар, достар, көрдіңіздер ма? Дауыс шығып атыр. Тағы лақтырамыз. Ема, елес бұл жақты пастайын жүре ма? Мама, машинам жарылып кетті. Өлі, көріңіздер ма, достар, мені мені. Елес. Ема, өртейміз, өртейміз. Білін, автоматта жоқ. Жағатын бітті бізде. Чё? Чок, елес шок болып кетті. Өлі, аняқта кім келатыр? Полицейскелер келатыр ма? О, полицейский, кімге келатыр на полицейскелер маған ба? Ой бай, жігіттер, жігіттер! Жігіттер, нормальный бар, нормальный, нормальный. Мен еш нәрсе істеген жоқпын, не болды? Неяқ қарап тұр налар? Салам алейкум. Ох, ем, ох, ема. Короче, дастиш фантастиш, мені полицейский почти став алды да, Майклдың киімі ауысып кетті. Короче, айттым, бұл жақта түсініксіз бір нәрселер болып атыр, достар. Осы жерді до конца зерттеген жоқпыз, елесті өртедік, базар жоқ, енді келесіде до конца зерттеп осы елесті ұстап алу керек бізге бір нәрсе қылып, қалай ойлайсыздар, а?
сүйту керек сияқты. Ал осымен бүгіндікке біздің видеомыз соңына жақындап келе жатыр. Видео ұнаса достар, лайктарыңызды аямай басып өтіңіздер. Содан кейін арнаға міндетті түрде тіркеліп отырыңыздар. Ал ендеше достар, давайте келесі кездескенше сау саламат болыңыздар. Пока-пока.